بسم الله الرحمن الرحيم. الحمد لله رب العالمين. وأفضل الصلاة وأتم التسليم على نبينا وحبيبنا وشفيعنا وقرة أعيننا محمد وعلى آله وصحبه ومن تبعه بإحسان إلى يوم الدين، وبعد. السلام عليكم ورحمة الله وبركاته. Веза сийлахь волу АллахӀ Дала Ша вай лелош долу Ӏамал-Ӏибадат вай леладе Шен дуьхьа дойла. عن أبي هريرة رضي الله عنه قال، Абу ХӀурайрата боху: قال رسول الله صلى الله عليه وسلم, Делан Элчано элира аьлла: من كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليقل خيرا أو ليصمت، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم جاره، ومن كان يؤمن بالله واليوم الآخر فليكرم ضيفه, аьлла Пайхамара, صلى الله عليه وسلم. Кхаа хӀуманца вайга весет дира боху. Делах а, къематдийнах а тешаш бусалба стага диканиг олийла. Делах а тешаш, кхана долуш долу къематдийнах а тешаш волу бусалба стага диканиг олийла. Ша деш долу къамел а хаза къамел дойла, нийса къамел дойла, бакъ къамел дойла, пайдехь долу къамел дойла. أو ليصمت. Нагахь санна шен дан дика къамел дацахь, вист ца хуьлуш Ӏа тӀехьийла. Иштта Делах, къематдийнах тешаш волу бусалба стага шен лулахо лорийла. Лулахочунна дика хуьлийла и. Цунна новкъарло ма йойла цо. Делах а, къематдийнах тешаш волу бусалба стага хьаша да лорийла аьлла Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, диканиг аларца, ала шен дика дацахь, вист ца хуьлуш Ӏатарца, шолгӀаниг лулахочунна дика хилар и ларарца а, кхоалгӀаниг лулахо ларарца а, оцу кхаа хӀуманца Пайхамара, صلى الله عليه وسلم, вайга амар дира боху. Бусалба стеган декхар ду иза, лулахо ларар а цуьнан декхар ду, ша волчу тӀевессана волуш волу хьаша да ларар а бусалба стеган декхар ду. МуӀавията боху, Дела реза хуьлда цунна: حق الجار إن مرض عدته, боху. Хьуна уллехь Ӏаш волу хьан лулахочун ахь лардан дезаш долу хьакъ хӀун ду аьлчахь, хьан лулахо цомгуш хилчахь, хьо цуьнга хьажа вахар, и хьан хьакъ ду хьуна боху ахь лардан дезаш. Хьуна тӀехь ду и цуьнан хьакъ. Лулахь цомгуш стаг волуш, цунна хӀун оьшу ца хьожуш, и муха ца хьожуш, хьо Ӏар бусалба дин догӀуш дац. Дала хьуна тӀедиллина хьан декхар ду-кх, хьан лулахо могуш воцуш велахь, цуьнга хьо хьажа вахар. وإن مات شيعته. Цул тӀаьхьа и велча, цига тезета вахар, и кешнаш дӀахьуш, дакъана тӀаьхьавазар а хьакъ ду хьуна боху ахьа хьан лулахочунна кхочушдан дезаш. وإن استقرض أقرضته. Нагахь санна цо хьайга юхалурган декхар даьхначахь, хьан аьтто балахь, и декхар ахь цуьнга далар и хьакъ ду хьуна боху. Делахь цхьаволу лулахо ма, ахь декхар делча, цуьнан дита дезаш, хьан ца луш, уьдуш, бале волуш верг хуьлу иштта лулахо, и кхин агӀо ю. وإن ارتكب أمرا يعيبه سترته. Цунна эхь долуш долу нахана хиъча, цунна тӀехь ӀадогӀу долуш, нах цуьнгара бехк баккхар болуш долу цуьнгара хӀума даьллачахь, и ахь хьехар дина къайладахийтар. Хьажа хьайнах, иштта мегар дац хьуна, иштта нийса дац хьуна аьлла, цунна хьехар дина, нахана юкъахь дийца а ца дуьйцуш, и гӀара а ца ваккхаш, хьайнахкигара и даьллара бохуша, и вуьйцуш ца лелаша, цунна хьехар дина ахь къайладахийтар, иза ахь кхочушдан дезаш хьакъ ду хьуна боху. وإن أصابه خير هنأته. Цхьа дика болх цунна хилчахь, ахь и декъалвар хьакъ ду хьуна боху. Цхьана хӀуманна тӀехь цунна аьтто хилла, цхьа дика болх хилла цунна. Я церан кертахь цхьаммо зуда ялийна, я доьзалхо дуьнен чу ваьлла, массарна дууш, иштта и белхаш, дика болх хазахетар царна тӀе хӀоттаделчахьа, уьш декъалбар и ахь кхочушдан дезаш хьакъ ду хьуна. Цаьрца хьагӀ ца лоцуш, декъало веза иза. وإن أصابته مصيبة عزيته. Хьан сингаттам, гӀайгӀа-бала цунна тӀебеъчахьа, ахьа хадам бар ду хьуна. Хьайна хала хетара цунна билгалдаккхар ду хьуна. Иза хьакъ ду хьуна. ولا ترفع بناءك فوق بنائه فتسد عليه الريح, боху. Оццул чӀогӀа лулахочун хьакъ лардеш ду, цуьнан дика хила везаш. Ахьа еш йолу гӀишло, цуьнан гӀишло лакхаяккхий, и волуш керта хьокхуш болу мох буй, и дӀа ма къовлахь, боху. Оццул чӀогӀа лулахочун дика хила везаш ву. Ахьа еш йолу гӀишло цуьнан лакхаяккхий, цуьнан керта хьокхуш болу хӀаваъ дуй, и къайла ма даккхалахь, боху. ولا تؤذه بريح قدرك إلا أن تغرف له منها, боху. Хьо волчу кертахь кхаьхкаш болу яй буй, и яй кхаьхкабечу хенахьа, цунна и хьожа дӀакхетийти, ахь беш болу кхачах и хьегар волуш, нагахь санна ахь и яй баьккхинчул тӀаьхьа хьо волчу кертахь, нагахь санна хьо кад цунна керта баьхьна кад, цуьнан дакъа дина и кад керта ховдийр долуш хьо вацахь, ахь дакъа дийр дацахь нагахь санна, ахь боккхуш болу яй буй, оцунна хьожа цунна дӀакхетийти, и цунах хьегийти, цунна новкъарло ма елахь, боху. Хьо кертахь яй боккхуш балахь, я кертахь цхьа жижиг доцуш валахь, цунна хьожа дӀакхаьчча делахь, цо сатасар ду-кх алий, хьо цунна и дакъа дийр долуш вацахь, и хьожа дӀакхетийти, цунна новкъарло ма елахь. وإن اشتريت فاكهة فأهد له منها. Ахь цхьа том хӀума эцчахьа, чуховда белахь цунна, боху. وإن لم تفعل فأدخلها سرا. Нагахь санна хьо дакъа дийр долуш вацахь, цуьнга а гойтуш, тӀоьрмиг а бахьаш чу ма волахь, боху. Цо сатасар ду хьуна, боху. Хьо дакъа дийр долуш вацахь, къайлаха чу бахалахь, боху, цуьнга а ца гойтуш. ولا يخرج بها ولدك فيغيظ بها ولده, боху. Хьайн доьзалхо буйнахь кхоллуш, хӀума а йолуш, кӀеда ма вайталахь, боху, цуьнан беро сатесна хир ду хьуна, и дагабаам бер бу хьуна, боху. Оццул чӀогӀа лулахочун царна лардеш гӀиллакхаш, цуьнан хьакъ дукха даккха хӀоранна ойла йича, вайна хаьа, вай мел чӀогӀа ца лардо иза. Ца лардо. يا أبا ذر, аьлла, إذا طبخت فأكثر المرق وتوأحد جيرانك, аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам. ХӀай Абу Зарр, хьо волчу кертахь ахь яй хехкича хенахь, жимма алсам хи дотталахь, аьлла-кх оцу яй тӀе. Хьан лулахочун и некъ чорпа бен яцахь, цуьнан дакъа дийр ду ахь, аьлла-кх. Чу тӀе жижиг дацахь, жимма хи алсам дотта, аьлла Пайхамара, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, Абу Заррига. Цуьнан дакъа дийр ду ахь лулахочун. Оццул чӀогӀа лулахочуьнца вай вовшийн лардеш гӀиллакхаш юкъаметтиг а ю, вовшах лулахо тардала дезаш ду. Цундела вай стаг веллачул тӀаьхьа дакъа хьаладиллинчу хенахь, хоттуш ду-кх, лулахоша царна муха вара хӀара олий? Лулахоша тарлуш вара хӀара олий? Лулахо балахь къинтӀера боху. Барт хоттучу хенахь хоттун дерг, къанойх къематдийнахь хоттун дерг, лулахо долуш гергарло ду, лулахошца царна лелош йолу юкъаметтиг ю. ХӀунда аьлча лулахочунна ахь лардан дезаш, вай лардан дезаш хьакъ долу дела. Цундела боху Жабира, Дела реза хуьлда цунна: «الجيران ثلاثة», боху. Лулахой кхаа декъе бекъалуш бу хьуна боху. «جار له حق واحد وهو أدنى الجيران», боху. «وجار له حقان، وجار له ثلاثة حقوق وهو أفضل الجيران», боху. Кхаа декъе бекъалуш бу хьуна лулахой. Уггар лахара барамехь лулахо ву хьуна цхьа хьакъ лардан дезаш. ШолгӀаниг ву хьуна ши хьакъ лардан дезаш. КхоалгӀаниг ву хьуна кхо хьакъ лардан дезаш боху. Уггар веза волу лулахо и ву хьуна боху. Амма цхьа хьакъ лардан дезаш волу лулахо мила аьлчахь, хьан цӀийнах вац иза, хьан динах вац и, делахь хьан лулахь Ӏаш волу лулахо ву-кх иза. Я хьан тайпана тукхам вац, хьан цӀийнах вац и, я хьан динах волу бусалба стаг вац и, керста а волуш, хьан цӀийнах а воцуш, хьан лулахь Ӏаш волу и керста стаг вуй, и лулахо хилар бахьана долуш, и цхьа хьакъ ахь цунна лардан дезаш бу хьуна боху. Лулахо бохуш долу. ШолгӀаниг ву хьуна боху ахь ши хьакъ лардан дезаш, и мила аьлчахь, хьан лулахь Ӏаш волу бусалба стаг ву-кх. И бусалба хиларна цхьа хьакъ ду ахь лардан дезаш, и лулахо хиларна шолгӀа хьакъ ду ахь лардан дезаш. «والجار الجنب», аьлла Дала Къуръан чохь. Хьан лулахь Ӏаш волу бусалба лулахо аьлла. والجار ذي القربى аьлла Дала Къуръан чохь. КхоалгӀаниг мила ву аьлчахь, кхо хьакъ лардан дезаш верг, хьан лулахь а волуш, бусалба а волуш, хьан цӀийнах волуш волу стаг. Тхан лулахь Ӏаш хуьлу цхьана фамилица, цхьана тайпана нах. Оцунна кхо хьакъ лардан дезаш ду хьан. Хьан цӀийнах ву иза, бусалба ву иза, хьан лулахо ву иза, Дала Къуръан чохь: «والجار ذي القربى» аьлла. Хьан цӀийнах волуш волу, хьан лулахь Ӏаш волу хьан тайпана стага, цуьнан и кхо хьакъ ларделахь аьлла. Иштта вайн Дала тӀедехкина лулахойн хьакънаш ду-кх вай лардан дезаш, лулахойн хьакънаш. Цундела Малик бин Динара, Дела реза хуьлда цунна, цуьнан лулахь Ӏаш цхьа жуьгтийн лулахо хилла аьлла ду-кх. Ша луьйчул меттига цо муха аьлчахь, цуьнан Ӏаш волу хӀусамах букъ а тоьхна, цуьнан огнах ога хӀотта а хӀоьттина, йина хилла-кх цо. Цо и луьйчу, и цӀунал, и шайга тоьхуш, Малик бин Динар бохуш ойла а ву иза, цуьнан хӀусамах тӀунал лаьтташ хилла-кх. Цо букъ а тоьхна, и луьйчул меттиг шен яр бахьана долуш. Цу хенахь хӀинца санна вай цӀенош бахаш ца хилла, оцу бухахь а йолий, и тӀунал дехьа йолуш хилла цунна. ХӀора дийнахьа Малик бин Динара и тӀунал дӀайоккхуш, и цӀунал дӀайоккхуш, ша волчу дӀахьоькхуш, къахьоьгуш волуш хилла-кх. Собар деш, чекхвер ву-кх ша бохуш. Оцу жуьгтичо и лелош дерг шена хаа хууш, хӀуьттаренна лелош хилла цунна. И ойла а волу дела, и дика стаг волу дела, цуьнан собар кхача ца гӀерташ, и собарах вогӀу гӀерташ. Делахь Малик бин Динари собар, ийман кхача ца луш, и цунна новкъарло еш волу, лулахь Ӏаш волу жуьгтичун собар шен кхача делира боху. Цунна шена кӀордийра боху цуьнан новкъарлонаш я. ТӀаккха элира боху жуьгтичо: «ХӀай Малик, дуккха ю ша хьуна новкъарло йо. Шен хьан хӀусамах ша луьйчул меттиг хӀотта а хӀоьттина, и цӀунал, и боьгӀал, бухал, бух бохалан чекхвуьйлуш хьуна чу а оьгӀича, и новкъарло ша хьуна еш йолу, хьо хьайн собарах ца вухуш, гӀиллакхах ца вухуш, хьо чекхволуш, хьан вохуш валла дуккха ю. Делахь бахьана ца дийца ахьа шега. Хьо шен гӀиллакхах хӀунда ца вуху? Ахь шен царна хӀара гӀиллакх хӀунда леладо, хьо собаре хӀунда ду, бахьана ца дуьйцу ахьа. Ша керста ду, ша хьуна юй хууш, хӀуьттаренаш еш ву». Малик элира боху: Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, аьлла аьлла, хезна шена: «ما زال جبريل يوصيني بالجار حتى ظننت أنه سيورثه». Жабраил малико юха-юха весет дира шега, лулахочун дика хилахь бохуш. Дукха чӀогӀа цо весеташ дина тӀаьххьара лулахочо вовшийн ирс эца деза техьа аьлла хета шена, хӀунда аьлча ирс цӀийнах болу нах вовшийн бен ца оьцу. Оццул чӀогӀа и шена хетталц, вовшийн ирс оьцур ду аьлла хетталц, оццул чӀогӀа юха и чӀагӀдеш, лулахочун дика хила бохуша, Жабраил малико вай Делан Элчане юха-юха деш весеташ динера, и хезна вара ша. Цундела и лардеш, и лулахочунна долуш долу хьакъ лардеш, хьоьца собаре чекхволуш ву ша, элира боху. И бахьана долуш, кхин цхьа а бахьана дац, элира боху. Я хьоьх кхоьруш Ӏаш вац, я хьо ойла Ӏаш вац. Жабраил малико, Ӏалайхиссалам, вай Делан Элчане дина весет лардеш ву-кх ша, элира боху. Лулахочун дика хила алар. Цул тӀаьхьа жуьгти дохко а ваьлла, иймане веара боху, цул тӀаьхьа и ийман лардеш, и чекхвелира боху и жуьгти. Иштта хаза гӀиллакхо юкъаметтиг чӀагӀйо, тайо. Собар дика ду-кх массо а хӀуманна а. Хьо толам баккха лууш валахь, муьлхха хӀуманна тӀехь хьуна собар оьшу. Собарца бен цхьа а толам бац хьуна. ТӀаккха къематдийнахь, Делах тешаш волу къематдийнахь бусалба стага хьаша лорийла элира-кх вай. ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам, дуьххьара хьаша леринарг ИбрахӀим-пайхамар хилла дуьнен чохь. Дуьххьара. И вай жуьӀан хиллера боху, новкъа вогӀуш волла, хьагвелла, кӀадвелла, гӀелла а велла, цӀунаш Ӏибадат деш волу цхьа керста стага гӀамар арахь хьавогӀуш волла, ИбрахӀим-пайхамар чу хӀоьттинера боху. ГӀелвелла, кӀадвелла. ИбрахӀим-пайхамаре элира боху шен да, ша хьагвелла, ша мацвелла, новкъа гина хьавогӀуш ву ша гӀамар арахь. Шена хьошалла дахьара, элира боху. ИбрахӀим-пайхамаро цунна хьошалла ца дира боху, и цӀунаш Ӏибадат деш керста хилар бахьана долуш. Нагахь санна ахь иман диллахь, шуна хьошалла дийр ду, хьо иймане ца вахь, шуна хьошалла дийр дац аьлла, тӀе ца лецара боху ИбрахӀим-пайхамар, Ӏалайхиссалам. Веза-Сийлахь Дала ша амар дина Жабраил-малик тӀедоьссира ИбрахӀим-пайхамаре. ХӀай ИбрахӀим-пайхамар, элира Дала цуьнга бехк боккхуш, и хьо волчу веана волу хьаша, и керста волушехь, ша воцчу кхечунна Ӏибадат деш, цӀунаш Ӏибадат деш, жӀарнаш Ӏибадат деш и волушехь, ша-м доьдучу шарахь кхобуш ма ву, элира боху. Делахь хьо волчуьнга ван веана, цкъа хьошалла де аьлча, ахь тӀе ма ца леца, элира боху Дала ша бехк боккхуш ИбрахӀим-пайхамаре. Доьдучу шарахь ша кхобуш ву иза, ша воцчу кхечунна Ӏибадат деш волушехь, хьо волчу ван веана хьошалла де аьлча, ахь хьошалла ма ца дина, хӀай ИбрахӀим-пайхамар, аьлла Дала бехк баьккхинчу хенахь, эццахь йоӀ ӀачухӀоьттина, ИбрахӀим-пайхамар велха а велхарна, мохь тухуш, цунна ларахь тӀаьхьа вахара боху гӀамар арахула, и стаг лохуш, и керста стаг. Генна некъ беш тӀаьхьа а вахана, тӀаьхьа а кхиъна, ИбрахӀим-пайхамаро дехар дира боху цуьнга, ша волчу жугӀа а волий, шен хӀусамехь сацахьара, хьуна хьошалла дан лаьара шена аьлла. Оцу керста стага элира боху, ша хьо волчу жугӀа вогӀур вац, нагахь ахь сан шен хаттарна жоп ца лахь. Жоп лур ду ша, элира боху. Дуьххьара ша хьо волчу хьошалла де аьлла тӀевеанчу хенахь, шена хьошалла ца дира ахь, ша бусалба вац аьлла. ХӀинца бех некъ беш, хьо гӀамар арахула, Ӏагвелла, мацвелла ша лохуш шена тӀаьхьа веана, хӀинца шега дехар деш ву хьо, хьо волчу хӀусаме дӀа а волий, ша хӀусамехь саца, ша хьошалла дийр ду хьуна боху. И хӀун бахьана ду, элира боху, оццул хьо юхавара. Веза-Сийлахь волу Дала ша цкъа баьккхина боцуш болу бехк баьккхина шега, элира боху, хьан хьокъехь, хьо бахьана долуш. Жабраил-малик тӀе а даийтина, Дала салам-маршалла делира шега. Хьан доттагӀа волуш волу АллахӀ Дала ша салам-маршалла доуьйту хьоьга, ИбрахӀим-пайхамар. Цо боху боху хьоьга бехк боккхуш. Доьдучу шарахь ша кхобуш хьаваллеш волу и керста стаг, цкъа хьо волчу хьошалла веана, цунна хьошалла ма ца де ахь аьлла, хьан хьокъехь шега бехк баьккхина, цкъа баьккхина боцуш болу йоӀ ӀачухӀоьттина ша, цундела веана ша хьуна тӀаьхьа, элира боху. Эццахь и керста стаг велха велхарна, дохковаьлла, тобат а дина, бусалба дине веана, и хьоьгара бехк баьккхинчу оцу Дела и цхьаъ ву ша аьлла, хьо бакъ ву ша аьлла, ийман йоьура боху. Цундела хаза гӀиллакх, оцу ийманехь волчуьнг иймана а вало, ийманехь верг ийманна чӀагӀво-кх. Веза-Сийлахь волу Дала ша хаза гӀиллакх, лулахь тардалар а, магар а, вовшийн къинтӀера довла вай ван, хӀунда аьлча вай лардеш хьакъ ду иза. Вукхучунна ахь лардеш долу хьакъ а, и Делан дуьхьа лардеш ду ахь. Собар а ахь Делан дуьхьа деш ду. Хаза гӀиллакх Делан дуьхьа хуьлуш ду. И хаза гӀиллакх ма и йоккха Ӏамал ю иза. Пайхамар, саллаллаху Ӏалайхи ва саллам, боху: «ما من عمل يوضع في الميزان يوم القيامة أثقل من حسن الخلق». Кхана долуш къематдийнахь къайле олуш долу оцу терзан тӀе юьлур ма яц боху цхьа а Ӏамал хаза гӀиллакхал езагӀа йолуш. Хаза гӀиллакхал езагӀа йолуш. Цундела и гӀиллакх бохург и Ӏадат хилар совнаха, иза Ӏибадат ду шуна. Иза Ӏамал ю шуна, цу тӀехь вайна ял хир йолуш. Веза-Сийлахь волу Дала ша вовшийн Делан дуьхьа къинтӀера довлар, тардалар, гӀиллакхехь хилар, собар лойла вайн, ийман лойла. والحمد لله رب العالمين.